Maris? Like, ekj feel mie nich gaunz wieet, wan ekj kaun hia soo ver junt aula räden. Oba dankboa fa de Jeläajenheit. Ekj feel fa mie, wan ekj daut Stekj kaun, wan ekj een veauntwuatlich daut es dit han, ekj näm daut aula iernst. Een Scheft aungonen, nich? Un daut es leichta, de Scheft to Sied stalen un nich soo sea väl Tiet to nenstäakjen toom studieren. Un dan well hia nich bestonen un waut met un waut bloos groot soo waut es, nich? Oba von Gott sien Wuat, un dan well hia de Woarheit daut met dan. Daut es en 2. Timotäus 3:16, sajcht: "Aule Schreft von Gott jejäft es wieetvoll, ons to belieren, ons uttobätren, ons trajcht to wiesen un ons to unjarechten, woo rajcht to läwen. Soo daut een Gottesmensch emstaund es, en goode Woakjen jeschekjt to sennen." You know, soo de gaunze Schreft. Un ekj well een bät en Oole Testament, Niee Testament aungonen un een bät wäajen de Jesazen noch räden. De Oole Testament, daut well ekj junt hia weeten, en de Mosesbieekja, doa wieren 316 Jeboten, waut doa wieren jejäft. Daut sent aul Jeboten, nich? Un dit sullen de Menschen nokomen. Un soo de Jeboten, waut dee dan hauden jedonen, dan hauden dee bät soo subcategories jemoakt, kjlandre Jeboten, toom bät dolla wiesen, woo dise Jeboten to hoolen. Daut wia noch soo wiet jekomen, daut dee rajcht Jeboten, krakjt woo wiet du kaust gonen en een Dach, woo väl du kaust schriewen en een Dach, un aule Sorten veschiedne, dan wudd jie denkjen, daut kjemt sikj een bät grulich väa, waut dee aules proowen no to komen. Oba dise Jeboten, like, daut bunk de Menschen. Oba dee wullen daut uk iernst nämen. Dee meenden, dee wullen Gott deenen un de Jeboten tru hoolen. Oba eensmol de Jeboten, un dee wisten nich, woo daut wie daut perseenlich utfieren. Un soo, wan wie dan bät examples han, krakjt dan, es daut een bät leichta, nich? Un Gott wia uk iernst met siene Jeboten. Wan eena wudd en 2. Samuel 6, doa es eene Jeschicht von Usa. Soo David, dee wort nu jewält aus Kjennich, un dee wull de Ark of the Covenant, de Kist, waut et hia opp Plautdietsch nant, Arche, dee wull dän trigj en daut Launt nenbrinjen un hopen, daut daut wudd sien Rikjdom bestädjen, ooda nich bestädjen, oba doa met een Poat aun han, daut et aula foadich wia. But anyway, so, wan dee wullen dän Arche trigj no de Staut brinjen, dee hauden sikj een Kart jemoakt, een Woagen, een nieen Woagen, dan hauden see daut doa oppjesat, un dee hauden 30.000 Menschen jewält, toom dit hia trigjbrinjen. Like, dit wia een grootet Dinkj. Dee freiden sikj, un dee hauden de Spell, dee hauden de instruments, un nu wieren see wajch. Un nu hauden dee Menschen doa toom Vargonen, Beziegonen. Un nu wia eena, dee heet Usa. Daut es eene bekaunde Jeschicht. Un nu wieren dee derch een Riefa jegonen. Un nu haud dee Stekja, nu leet sikj de Arche wudden opp eemol to Sied faulen. Un soo, aules waut dise deed, siene Haunt doa soo aunhoolen, toom daut bät bräakjen. Dee haft sikj veleicht doa een bät goot reed jemoakt, daut daut. Oba krakjt doa schluach Gott dän doot. Like, no joke. Daut wia, un see, daut denkj ekj, de Jesaz haud jesajcht, woo eena sull met dit haundlen. Un daut sajcht nich, daut David haud nich jefroacht no de Priestasch, you know, waut sajcht de Jesaz, wäajen woo wie dit sellen trigjbrinjen. Un soo David, dee oajad sikj. Un jrod wan wie soo kjikjen, like, waut helt hee aun, nich? Wäa well soon Gott deenen, waut bloos soon Oaja es un bloos Menschen hia un doa soo dootschloagen deit, nich? Oba daut es hia en Timotäus. Aule Schreft es von Gott, aule Schreft von Gott jejäft es wieetvoll ons to belieren, ons uttobätren, ons trajcht to wiesen un ons to unjarechten, woo rajcht to läwen. Un soo, soone strenje Gott es dit, daut eensmol, woo sikj, you know, de Menschen, woo sikj han jegrult, nich? Wan doa sent mearere Städen, wua Gott deed daut siene Oaja de Menschen utscheiden, wan dee de Jeboten nich nokomen. Soo, dise Jeboten, soo, du hast 316, noch eemol, weet nich, woo väl hundade kjliene Jeboten doa noch unja. Un daut proowen, you know, de Menschen, dee sent jebungen. Un soo, dee han je, Gott haud je dan dän Wajch jemoakt, wua dee kunnen Bloot oppfren, you know, daut de Menschen äare Sind wudden bät soo temporarily betolt sennen. Oba daut wia uk nich de Plon fa de goode Latste. Un daut es wua, Jesus es hia dan nenjekomen, nich? Hee es hia, dee deed nich de Jesaz wajchnämen, oba dee haft dän jefelt. Un dan haft hee dus daut wieda oppjebut. Wan dee kjeem, daut wie kunnen ver Gott komen. Wie kunnen nich. Wie, Mensch kaun nich de Jeboten des hoolen. Un de Schreft sajcht ons, daut Jesus wia Gott em Fleesch. Un dee haft daut kunt en daut Fleesch daut Läwen derchfieren, daut dee haft nich jesindicht. Un dee es dan jestorwen, daut de Welt kaun unja daut wieda läwen. Un daut wia daut niee Jeboot. Bowen daut aule, de aule Jeboten, daut aule, daut doa wieda wausen, nich? Oba aus jie noch een denkjen, dise aule Jeboten, daut wia nich jeschräwen, daut fa Menschen, daut wie. Wie wieren, wua wie sajen, wie wieren dee Tiet, wie wieren de Weltmenschen. Wie wieren dan de Heiden. Wan dit wia fa de Juden jeschräwen, daut dee soo een Bilt sent fa de Welt, nich? Doa wieren Tieden, wua de Heiden sikj doa mank deeden, wua dee worden Poat von de Juden. Opp eemol, wie sent soo, daut de plautdietsche Menschen, daut sent Gott sien jewälde Volkj. Un, you know, Gott haft ons jewält. Dee haft jieda Mensch jewält, daut dee haft daut Rajcht, Jesus auntoroopen. Jo, dee haft dän Wajch opjemoakt, daut wan wie dän aunroopen, daut wie kjennen onse Sind vejäwen. Daut wan wie bekjanen, daut wie schuldich sent, daut es doa, oba daut to dee Tiet, dit wia dolla fa de Weltmenschen, un daut es dan aula, daut wia nich fa de, wia fa de Juden, de Weltmenschen, dee deeden dolla aunkjikjen, waut Gott aules deed. Wan Gott, dee brukt de Juden fa een Bilt. Äwa un äwa, dee wudden Dinja schaufen, daut de Welt kunn seenen, de Welt kunn seenen. Un soo foaken, dee säden, na, kjikj mol, wan du daut dit dan to de Juden, waut woaren de Weltmenschen seenen, waut du dan fa een Gott best? Wan foaken dan, dan de Unjarecht haben met Gott, wan de Juden, dee wieren foaken, dee wieren uk Menschen, dee wieren von Gott wajchdreien, dee wieren en Sind nenfaulen, un dan wudd Gott doa Dinja loten passieren, un dan wudden Menschen wada no Gott dreien. Un soo, daut bewiest uk, daut Gott, dee wia uk merciful, barmherzig, daut de Menschen, dee wia uk een Wajch toom wada, dee foadich moaken met Gott. Bie mie uk daut een bät nu dolla soo räden, daut wie sajen, wie kjanen Jesus Christus, wie sent von daut Bloot jewoschen, bät es daut Leet, wua wie räden, ooda sinjen deeden. Soo, wie sajen, wie sent von Jesus jefelt. Un nu woa wie dan en Aposteljeschicht nengonen. Un en Aposteljeschicht 10, doa rät hee von woo Petrus, dee haud eene Vision jekjräajen von Gott, woo doa wia een Loaken met Tieren raufjekomen. Un dan haud Gott jesajcht, dee sull doavon äten, daut moaken äten. Un dee säd, nä. Un dan kjeemen de Menschen von Kornelius sien Hus doa han un ekj woa de Jeschicht, soo dit passieet hia aula, dee jeit no Kornelius sien Hus un de Jeist kjemt doarauf. Opp Kapitel 11, wie woaren mol Aposteljeschicht, Kapitel 11 gonen. Un doa vetalt hee de Jeschicht. Krakjt waut es en Kapitel 10 passieet, vetalt hee daut to de Juden. Soo, wie haben Kapitel 11, von Varsch 1 bat 26. Nu hieeden de Apostel un Breeda, dee en Judäa wieren, daut de Nichjuden uk Gott sien Wuat aunjenomen hauden. Aus Petrus no Jerusalem kjeem, musten de beschnädne Gleewende am un säden: "Du best bie de Onbeschnädne nenjegonen un hast met an toop jejäten." Dan vetald Petrus an omstendich, woo daut jekomen wia. Hee säd: "Ekj wia en de Staut Joppe un bäd. Dan wia uk met eemol buta mie selfst un sach eene Vision. Waut ekj sach, wia soo aus een grooten Loaken, daut aun aule vea Akjen jehoolen vom Himmel raufjeloten wort, un daut kjeem doarauf, wua ekj wia. Ekj kjikjt doa nenn un sach veabeenje Tieren von opp de Ieed, wille Tieren un kjriepende Kjräten un Väajel, dee en de Loft fleajen. Un ekj hieed eene Stemm to mie sajen: Petrus, sto opp, schlacht un at. Ekj oba säd: O nä, Herr, ekj hab noch niemols waut Jemeenet ooda Onreinet em Mul jenomen. Oba de Stemm vom Himmel säd noch eemol to mie: Waut Gott jereinicht haft, saust du nich jemeen nämen. Nanen, jemeen nanen. Dit passieed dreemol, un dan wort daut wada aule trigj em Himmel nenjenomen. Krakjt dan stunden dree Mana, dee von Caesarea no mie jeschekjt wieren ver daut Hus, wua ekj wia. Dan säd de Jeist to mie, daut ekj met an gonen sull un aun nuscht twiewlen sull. Dise sas Breeda kjeemen uk met, un wie jinjen bie dän Maun em Hus nenn. Hee vetald ons, woo hee haud seenen een Enjel bie sikj em Hus nenkomen un sajen hieed: Schekj no Joppa un lot Simon Petrus holen. Dee woat die wieda sajen, wuaderch du un dien gaunzet Hus woaren seelich woaren. Un aus ekj aunfunk to an to räden, foll de Heilje Jeist opp an opp, soo aus dee em Aunfank opp ons foll. Dan foll mie bie, waut de Herr jesajcht haud: Johanes deept met Wota, oba jie sellen met däm Heiljen Jeist jedeept woaren. Wan Gott an deeselwje Gow jejäft haft, dee hee ons jeft, aus wie aun dän Herrn Jesus Christus jleewen, wäa wia ekj to denkjen, daut ekj Gott trigjhoolen kunn? Aus see dit hieeden, worden see stell un loowden Gott un säden: Dan haft Gott de Velkja uk de Jeläajenheit jejäft, sikj nom Herrn to dreien un daut Läwen to finjen. Dee, dee sikj derch de Vefoljunk, dee äwa Stefanus kjeem, vestreit hauden, wieren soo wiet aus Fenizien, Zypern un Antiochia jekomen, oba prädjden daut Wuat to sest kjeenem aus de Juden. Doa wieren mank an oba eenje Mana von Zypern un Kyrene, dee, aus dee no Antiochia kjeemen, uk to de Griechen räden deeden un prädjden dän daut Evangelium von Herrn Jesus. Un dän Herrn siene krauftje Haunt wia met an, un een groot Deel Menschen jleewden un bekjieeden sikj toom Herrn. Aul dit Niees kjrieech de Jemeent en Jerusalem to hieren, un dee schekjten Barnabas, daut hee bat Antiochia gonen sull. Aus hee han kjeem un jeseenen haud, waut Gott siene Jnod jedonen haud, freid hee sikj un spruak an Moot too, daut see dän Herrn von gaunzem Hoaten tru bliewen sullen, wiels hee wia een fromma Maun, voll vom Heiljen Jeist un Gloowen, un een grooten Deel Menschen worden fa dän Herrn jewonnen. Dan veleet Barnabas, om no Tarsus to gonen un Saul to sieekjen. Un aus hee am funk, brocht hee am no Antiochia, un see bleewen een gaunzet Joa bie de Jemeent un lieeden väl Menschen. De Jinja worden daut ieeschte en Antiochia Christen jenant. Soo, dit wia een grootet Dinkj bie de Juden, nich? Wan Gott schauft mank de Juden. De Juden wieren sien Volkj, oba nu waut Jesus wia jestorwen, oppjestonen, de Sind betolt, nu deed hee aunfangen, de Weltmenschen auntonämen. Menschen soo aus wie. Nu kjenn wie dise goode Norecht hieren. Nu kjenn wie hieren, waut Jesus haud jedonen, waut Gott haud jedonen. Un wie kjennen Jesus dit seenen, Gott deed met siene authority daut wiesen, daut, kjikj mol, dee schauft hia, un dee haud dän Heiljen Jeist doa opp de Weltmenschen noppjedonen. Daut Petrus sajcht: Wäa sie ekj, daut ekj well dan jäajen Gott schaufen, nich? Kjikj mol, ekj deed hia waut, ekj jinkj doa han, wua Gott säd, ekj deed de Wieed metdeelen, waut Gott wull han. Un nu kjeem de Heilje Jeist rauf, waut saul ekj doonen? Hia säd: No, dit es nich fa junt, jie kjennen tus bliewen, wie woaren onse Menschen hia hoolen un jie kjennen doa. Oba no, Gott, dee haud jratre Plons. Un soo de Juden, de Leidasch von de Kjoakj, dee jleichen dit nich sea, daut Petrus wia mank de Heiden mank jegonen un daut dit doa passieet. Soo nu sent nich, okay, waut es loos? Soo dee kjemt un sajcht krakjt, waut passieet es. Un soo wan de Menschen seenen kjennen, dit es Gott, waut de Oabeit schaufen deit. Un dan stalen Frind sikj. Un dan de Menschen, waut hieren doonen, un dee Menschen, dee bleewen, hoolen daut aula bloos fa mank sikj unja de Juden. Oba doa wieren uk soone, dee jinjen un dee vetalden de aundre Menschen daut. Un daut vespreeden. Dee säden, daut Gott siene Haunt wia met dee met, waut to de Griechischen un aul de aundre Lenda, dee waut de Wuat met doonen, de Haunt wia met. Wäajen Gott wull nich han, daut soo bie de Juden bliewen, oba daut soo no aul de Menschen gonen. Ekj sie dankboa, daut de Menschen sent, waut dee wellich sent, you know what, nich daut bloos fa sikj trigjhoolen, selfst trigjhoolen. Wan daut sea leicht es met, ekj feel mie daut mank plautdietsche Menschen, ekj feel mie tus. Ekj feel mie maklich, daut es, ekj weet nich, daut es bekaunt. Wan ekj reisen doo, wan wie sent, wie foaren derch de States, foaren veleicht no Mexiko ooda irjentwua han, un ekj bejäajen plautdietsche Menschen, ekj feel mie soo daut wie paussen toop. Ekj feel mie maklich doarom. Oba ekj weet nich kaun, oba es daut es bloos daut, waut eenem wua eena es oppjewossen, nich? De Kultua, wua eena mank es. Oba Gott haft daut nich jemeent, daut ekj sull bloos mie aufhoolen von aundre Menschen aus Plautdietsch, nich? You know, wie sellen uk met de Welt wieda metschaufen, metdeelen, methalpen. Un uk daut Wuat metdeelen. Wäajen eenjemol, daut es, wie haben soo väl veschiedne Kulturen, daut wie kjennen, like, jane doonen Dinja soo un jane doonen Dinja soo. Oba hia soo rom ons, wie kjennen nich mea seenen, waut Gott schaufen deit, because wie kjikjen soo sea no de Dinja, woo Menschen Dinja doonen. Un foaken es daut goanich Sind, daut es, like, jebooten es, daut es aundasch, oba nich Sind. Un to mol lieren, oba waut es Sind, waut es nich Sind? Waut velangt Gott von wie aus Christen, woo nu en daut niee Läwen to läwen? Wie moaken een bät wieda gonen. Aposteljeschicht 15. Paulus, dee vetalt hia een bät von dise Sach. Soo, Aposteljeschicht 15, 1 bat 32, woa ekj hia läsen. Dan kjeemen jewesse Mana von Judäa un lieeden de Breeda: Wan jie junt nich no Moses siene Oat beschnieden loten, kjenn jie nich seelich woaren. Dit brocht Paulus un Barnabas en een hartschaufen Striet met an, soo daut see sikj eenich worden, Paulus un Barnabas un eenje von an no de Apostel un Eltestasch en Jerusalem to schekjen, om uttofinjen, woo see dise Froag stunden. Wan jie een bät von Paulus kjanen, dee deed leicht strieden. Ekj sull nich sajen leicht strieden. Dee deed foaken strieden, because daut, doa wia een doll Oolet, waut dee proowd de Menschen Jedanken een bät to dreien, un sajen: Hey, kjikj mol, Gott haft hia waut jedonen, wie wellen nich hia bloos bie dit Oolet bliewen, oba wie wellen en daut niee Jeboot nenkomen. Un soo hia, dee haben hia goot jesträden. Un soo sent see sikj eenich jeworden, okay, wie wellen junt no de Leida schekjen, un dan kjenn jie daut doa mol unja junt vetalen un seenen, woo daut steit. Soo, Varsch 3: De Jemeent sach nu, daut see opp dän Wajch kjeemen. Un see reisden derch Fenizien un Samaria un vetalden doa, daut de Nichjuden sikj bekjieeden. Doatoo freiden de Breeda sikj sea. Un aus see no Jerusalem kjeemen, neemen de Jemeent un Apostel un Eltestasch an opp. Un see vetalden an aules, waut Gott derch an jedonen haud. Oba eenje Farisäa, dee toom Gloowen jekomen wieren, stunden opp un säden: De Nichjuden motten beschnäden woaren, un an mott jeboden woaren, Moses sien Jesaz to hoolen. Soo, daut sajcht hia, eenje Farisäa, dee sent toom Gloowen jekomen. Soo, de Farisäa, dee sent je de Leidasch doa von de jüdische Jemeent doa. Un dee sent je oppjetrocken met aul dise Jeboten. Un dit woat es en de nenjeprädicht, un dit es de, soo mott wie daut, un soo motten de aundre uk aula, nich? Un soo, woo schwoa mott daut nich sennen jewast fa dee, toom ieescht mol dit horchen seenen, woo Gott hia schaufen deed. Because du best emma diene Läwenstiet oppjewossen, soo un soo sellen de Juden läwen. Un nu komen de Nichjuden en de Med mank. Un soo, nu wia dee unja Gott toop läwen. Un wudd soo denkjen, jo, dee motten nu dan uk daut wieda, nich? Un daut es, wua de Trubbel kjeem. Soo, Varsch 6: De Apostel un Eltestasch kjeemen toop, sikj äwa dise Sach to beroden. Un aus see sikj ieescht lang jesträden hauden, stunt Petrus opp un säd to an: Mana, leewe Breeda, jie weeten, daut Gott mie lang verhäa jewält haft, de Nichjuden daut Evangelium to prädjen, daut see toom Gloowen komen. Un Gott, dee daut Hoat kjant, jeef an dän Heiljen Jeist, krakjt soo aus ons, un bewiest doamet, daut hee an aunjenomen haud. Un muak kjeen Unjascheet tweschen ons un an, un reinicht an daut Hoat uk derch dän Gloowen. Wuarom proow jie Gott doaderch to vesieekjen, daut jie de Jinja een Joch opp daut Jnekj lajen, waut nich wie noch onse Vodasch haben kunt droagen? Wiels wie jleewen, daut wie derch dän Herrn Jesus siene Jnod seelich woaren, krakjt soo aus see. Dan wort de gaunze Vesaumlunk stell un horchten, aus Barnabas un Paulus vetalden, woo väl Wunda un Tieekjens Gott derch an mank de Nichjuden jedonen haud. Un aus dee ieescht stell worden, säd Jakobus: Mana, leewe Breeda, horcht no mie. Simon haft ons krakjt vetalt, woo Gott ieeschtens doarom besorcht wia, ut de Velkja een Volkj fa sienen Nomen to jewennen. Un met dit stemt daut, waut de Profeeten jesajcht haben, soo aus jeschräwen steit. Wan dit ieescht jeworden es, woa ekj wadakomen un David sien toopjefollnet Hus wada oppbuen. Daut vefollne Wrack woa ekj oppbuen un wada häastalen, daut aul de eewje Menschen dän Herrn sieekjen muchten, soogoa aul de Velkja, dee no mienen Nomen jenant woaren, sajcht de Herr, dee aul dit deit, dee von Eewichkjeit wist, waut hee doonen wudd. Doawäajen wudd ekj sajen, wie sellen daut fa de Nich-Juden nich schwoa moaken, wan dee sikj no Gott dreien. Oba daut wie an schriewen, daut see von aules sellen wajchbliewen, daut derch dän Deenst fa Aufjetta vereinreinigt, daut see von aules sellen wajchbliewen, daut derch dän Deenst fa Aufjetta vereinreinigt es, von Hurarie, von Bloot un von Fleesch un von Vee, waut aufjeworcht es. Wiels Moses haft von lang häa en aule Städa dee jehaut, dee am prädjen, un daut es aule Sabat en äare Schoolen väajeläst worden. Dan wieren de Apostel un de Eltestasch un de gaunze Jemeent doamet envestonen, daut see von äare ieejne Mana wäm wälen wudden, met Paulus un Barnabas toop no Antiochia to schekjen. See wälden Judas, däm see Barsabas nanen, un Silas, twee väaschte Mana von de Breeda. Dit es de Breef, dän see schreewen: Wie, de Apostel un Eltestasch, june Breeda, no de nich-jüdische Breeda en Antiochia, Syrien un Zilizien, een Gruss no junt. Wie haben jehieet, daut von de onse, dee wie nich jeschekjt hauden, eenje jekomen sent un junt veleit haben, haben junt daut en june Seelen schwoa jemoakt, wiels see sajen, daut jie junt motten beschnieden loten un daut Jesaz hoolen. Wie haben daut fa goot enjeseenen, toop to moaken un Mana to wälen, met onse leewe Frind Barnabas un Paulus toop han to schekjen. Mana, dee fa onsen Herrn Jesus Christus sienen Nomen äa Läwen opp Spell jesat haben. Doawäajen hab wie Judas un Silas jeschekjt, dee junt daut met Wieed bestädjen woaren, waut wie jeschräwen haben. Wiels de Heilje Jeist un wie sajen daut fa goot en, junt kjeene jratre Laust opptolajen aus dit, waut doa needich es, daut jie von aules wajchbliewen, daut derch dän Deenst fa Aufjetta veonreinigt es, un von Hurarie, von Bloot un von Fleesch von aufjeworjde Vee. Wan jie doavon wajchbliewen woaren, doo jie goot. Wie wenschen junt aulet Baste. Aus dise Mana dan jeschekjt worden, kjeemen dee no Antiochia un roopen daut Volkj toop un jeewen an dän Breef. Aus see dän jeläst hauden, freiden see sikj to dän ermootjen Troost, dän dee fa an haud. Judas un Silas selfst, dee uk Profeeten wieren, spruaken de Breeda väl ermootjende Wieed too, wuaderch see jestoakjt worden. Soo, dit es goanich een kjlienet Dinkj jewast. Dit haft Tiet jebrukt, dit haft Eenichkjeit jebrukt, dit haft de Jeist jebrukt. Un dit haft Gott jebrukt. Like, Gott es dee, waut mank de Nich-Juden schaufen deed. Un soo hia soo nu woat eenem sien Vestaunt een bät loten seenen, waut Gott schaufen deed. Daut es nich emma leicht jedonen, nich? Oba hia haben de Breeda sikj, sent sikj eenich jeworden, sent toopjekomen un soo, okay, waut sajcht Gott, waut sajcht de Schreft? Un dee doonen nich bloos grote Dinja oppmoaken, aus dee wieda schaufen, oba dee sajen, okay, hia sent waut Punkten, waut wie wellen sajen, waut dee woat finjen, wan dee wudden von doa wajchbliewen. Oba äwent well wie nich aul onse Jeboten opp dän oppläajen. Oba wie jlikjen daut, onen Jeboten to läwen, nich? Oba see, wan wie dän Jeist von Gott haben, de Jeist deit je de Jesazen en ons Hoat nenschriewen. De Jeist deit ons leiden. Un wan wie Gott no Dinja froagen doonen, dee woat ons wiesen, waut wie to doonen haben, waut wie nich to doonen haben. Derch sien Wuat, derch aundre Menschen, wan wie toopkomen, wan met jiede Situation, wua eena es, doa fält eent een bät aundasch auntogonen, because Gott deit schaufen, wie sent veschiedne Kulturen. Wan du weetst, Gott sien Wuat met dan, du kaust die nich eemol soo aungonen, aus du hia wurscht, wäajen de Kultur, daut kaun ekj nich vestonen, waut du deist, nich? Un soo Dinja sent aundasch, Dinja sent nich äwareen. Oba see, de Uasoak, wuarom Jesus jekomen, daut wie kunnen frie von Sind sennen, daut wie kunnen onse Sind vejäft haben un ver Gott komen. Un daut wie nich brucken soo toopjebungen sennen, daut ons daut Läwen bloos emma schwoa un domm jinkj. Wäajen soo foaken, woo sent wie nich aus Menschen, daut wie met de Tiet, wie loten Dinja en ons Läwen nenn, un sent wie daut jebungen, nu felt et ons, wie sent mea frie, nu haben wie ons wada aule Sorten Dinja, wua wie proowen ons met to moten, nich? Wan ekj dit doo un dit doo un dit doo, dan woa ekj ver Gott kjennen stonen un dan woa ekj mootich sennen. Un daut es nich, woo daut es. Wie kjennen nich ver Gott komen met onse Woakjen. Onse Woakjen sent soo schwiensche Kodren. Oba derch waut Jesus Christus jedonen haft, kjenn wie ons mäten, woo wie ver Gott komen kjennen. Un wan de Jeist en eenem sien Hoat schaufen deit, ekj hia mol eena, dee haud daut schwoa. Dee säd: "Na, waut du to mie sajen deist, du sajchst, wan dit soo es, daut meent soo väl, ekj kaun soo sea sindjen aus waut mie jankat, un daut woat mie nich vedaumen. Soo, waut woat mie dan aufhoolen von sindjen?" Un hee säd, daut wia de Punkt krakjt doa. Waut woat mie aufhoolen? Wan du von dän Jeist jebuaren best, du woascht daut nich jankren. Doa sent Dinja, Gott deit daut schaufen. Ekj well een kjlien bät John Newton, jie kjanen John Newton von, dee haft daut Leet jeschräwen, Amazing Grace. Dee haft sikj mol bekjieet. You know, de Schreft es, Gott haft de Schreft openboat, dee haft Jesus aunjenomen. Oba weetst du waut, dee haud fa noch emol 6 Joa de Skloweriescheppen, wua dee deeden de Sklowen von Afrika, aus daut, noch fa 6 Joa wia de Captain to soon Schepp. Ver dee daut haud kunnen aunseenen, daut dit wia nich von Gott un dit wia nich fein. Oba Gott, dee schauft. Oba soo Gott, dee doa aunfangt to schaufen un dee deit daut Hoat omendren. See, wan du maklich best en de Dinja, eensmol woat eena froagen, woo steit dien Hoat un woo steist du ver Gott? Es diene Sind vejäft? Best du ver Gott jekomen? Daut es een, like, guilty? Wäajen, wan du nich best guilty jewast, dan kaust nich ver Gott komen. Wan du nich best reinjewoschen von waut Jesus jedonen haft, wan diene Sind nich sent doaderch reinjewoschen, du kaust nich ver Gott komen. Daut es aules to doonen met Jesus, waut hee bie dän Kjriez jedonen haud. Fa aule Menschen, waut aun dän jleewen un daut aunnämen. Un wan de Jeist dan en de Menschen schaufen deit, daut dee endat daut Hoat, daut dee Jesazen endren. Wie brucken nich dise physische Wieed, om ons proowen ver Gott rajcht hoolen. Daut es fein Guidelines haben. Krakjt soo aus wan Kjinja opptrakjen, nich? Wie haben Dinja, wie haben een Tun oppjestalt, om dee hia safe hoolen. Met de Tiet, de Tun mott wajch un dee mott losjeloten. Un krakjt soo aus wie aus Menschen, wie haben soo Guidelines, nich? Dinja, waut wie bliewen wajch von dit un von daut, wäajen daut brinjt dan nuscht met Temptation aun, nich? See, wan wie kjennen vestonen, wuarom wie Guidelines haben, dan kjenn wie daut aul appreciaten, wuarom dee, oba wan wie bloos sajen, wie doonen soo, wie doonen soo, un daut es aules, waut woat daut jäwen met de Tiet? De Menschen woaren von doa wajch un dee woaren rebellious un daut es de Menschen bie, nich? Dee jlikjen nich Jesazen. Oba sea foaken, wan dee, wan wie sajen, de Kjoakj haft de Dinja enjefieet, Dinja, waut dee nich wellen Poat von haben, daut es eene Uasoak, un eensmol, daut fält bloos de Uasoak uttoforschen. Wuarom doo wie, waut wie doonen? You know what I mean? Wan wie daut vestonen kjennen, dan kjenn wie appreciating daut, you know, daut es fein fa ons, ons Seel, fa ons Kjarpa, fa de Jemeent, daut deit ons oppbuen, noda no Gott trakjen, wan wie dise Dinja von dee aufbliewen ooda dise daut nich doonen. Nä, ekj mott sajen, onse Kjinja wausen noch opp. Un daut es een Dinkj, waut ekj mie väl proow denkjen hab, daut ekj kaun dietlich moaken, wuarom dee jewesse Dinja nich kjennen doonen. Nich daut eensmol waut Dinja Sind sent, oba dee sent jefäadlich. Soo een bät en daut oole Jeboot, een Jeboot wia, un et sull de Sabbat heilich hoolen, nich? Soo, un et sull nich schaufen. Soo, waut dee hauden mol jedonen, dee hauden dan 39 separate categories jemoakt, om waut oabeiden wia fa de Sabbat. Dan doa unja noch mea Dinja. Bloos daut dee wudden secha moaken, daut dee wudden de Sabbat heilich hoolen met de Dinja, waut dee deeden, waut dee nich deeden. Un dan es daut, daut met aul de veschiedne Jesazen, nich? Aul dise kjliene Dinja, waut dee aundeeden, daut de Menschen nich no kjeemen, and you lost your joy. Diene Freid wia wajch, wäajen Du hast et soo schwoa met bloos seenen aules no to komen. Un enne Städ no Gott kjikjen un freien, waut hee aul jedonen haft. Wan wie no dän kjikjen doonen, wan wie daut Wuat aunnämen doonen, daut es en 1. Timotäus läsen deeden, daut et aule Schreft es goot fa ons, fa aul de Dinja. Daut woat de Menschen aul oppbuen. Dee woaren aul wausen. Galatians Kapitel 5, Varsch 13, soo Galata Kapitel 5. Varsch 13 bat 26 sajcht et dit: Breeda, junt haft Christus de Frieheit veholpen. Bloos brukt de Frieheit nich, daut Fleesch dän Wellen to loten. Deent soo, daut see weeten, daut jie aun Gott sent. Wiels daut gaunze Jesaz es met een Wuat toopjefot. Daut saust, du saust dienen Noba jrod soo goot sennen aus die selfst. Wan jie junt oba unjarenaunda bieten un derchholen, seet doano, daut jie junt nich unjarenaunda en de Grunt brinjen. Ekj saj junt soo, waundelt em Jeist, dan woa jie daut nich doonen, wuano daut daut Fleesch jelestet haft. Wiels daut Fleesch velangt jrod daut, waut de Jeist nich well, un de Jeist well daut, waut daut Fleesch nich well. Dee beid sent sikj emma jäajenäwa, daut jie nich doonen, waut jie doonen muchten. Wan jie junt vom Heiljen Jeist rejieren loten, haft daut Jesaz junt nuscht mea to sajen. Waut daut Fleesch fa Woakjen haft, es kloa. Daut es Ehebruch, Hurarie, Onreinheit, onwandet Läwen, Aufjettarie, Zaubarie, Fientschoft, Striet, Habsucht, Wut, no sikj sennen, Zank, Spolarie, Aufgonst, Mort, Supen un Fräten un soo waut mea. Oba ekj hab junt daut aul eemol jesajcht, oba ekj saj junt daut noch eemol. Dee, dee soo waut doonen, woaren en Gott sien Rikj nich nenkomen. Dän Jeist siene Frucht es Leew, Freid, Fräd, Jeduld, Frintlichkjeit, goot jesonnen sennen, Gloowen, Jelindichkjeit un Selfstbeharschunk. Jäajen soone es daut Jesaz nich. Dee, dee Christus Jesus aunjehieren, haben daut Fleesch met Lost un Liedenschoften toopjekjriezicht. Wan wie em Jeist läwen, dan well wie uk em Jeist waundlen. Dan bruck wie nich no Ea un Aunseenen sieekjen, wuaderch Aufgonst un Oaja kjemt. Soo, de Frucht vom Jeist, nich? Wan de Jeist es daut, du brukst kjeen Jesaz, wan de Frucht, waut de Jeist brinjt, dan brukst du kjeen Jesaz. Wan du dee Dinja kaust nokomen, dee Dinja lieren, du brukst kjeen Jesaz haben. To de Menschen goot sennen, de Näakjsten goot sennen, un dan, un Selfstbeharschunk. Jie meenen, aul dise Dinja, daut, and you don't need a law for that. Un du brukst nich Jesaz haben. Daut sent soone Dinja, waut sent goot. Daut sent, daut es von Gott jejäft, es daut. En Kolossa Kapitel 2, ekj well nich nengonen, oba Kolossa, daut Breef, waut wie hia aun sent derchjegonen, daut es een Deel bie von eensmol, wua wie jesklooft woaren en Jesazen, ooda Menschenjesazen. De Farisäa, dee hauden väl Trubbel, wan Jesus wudd Dinja doonen, de Jinja wudden Dinja doonen. Like, wuarom doonen dee Dinja doa un nich doa? Un just de traditions von de Elders. Un dan wudd ekj mol eene Jeschicht vetalen, nich? Dee hauden et soo schwoa, daut dee, dise tradition, waut dee hauden, daut dee wudden doa aules nokomen, daut dee, no, they missed the big picture. Jo. Soo, en de Kjoakj toopkomen, woo wie Dinja doonen, wie doonen Dinja hia aundasch aus bie de aundre Gruppen. Wie haben daut selwje Gott, wie haben daut selwje Jeist, wie haben daut selwje Heilaunt, nich? Wie doonen Dinja aundasch. Wie haben hia een Kjriez aun de Waunt. Eenje wudden sajen, daut jlikjen see nich. Eenje wudden sajen, daut fält noch mea waut to doonen. Wie haben et doa. Jo, daut es een Bilt, toom ons denkjen halpen, waut es aum Kjriez passieet. Wan see froagen, you know, wie sellen ons denkjen halpen. You know, waut es fa ons to doonen? Because wan wie doaraun denkjen doonen, wan de Israeliten, de Juden hia schon mol, see froagen, Gott sajcht to dee, doa denkjen, doa denkjen, kjikj mol, waut ekj fa die jedonen haud. Kjikj mol, waut ekj doa deed. Kjikj mol, waut ekj doa deed. Doa aulemol waut denkjen halpen, because wie vejäten. Doa haben wie een Bilt, een kjlien bät. Wie doonen nich aunbäden, daut es nich een Idol, nuscht es waut doa steit. Kjlien bät een Bilt, toom ons halpen denkjen halpen, waut es aum Kjriez passieet. Wie haben hia een Piano. Eenje sajen, fält noch mea aus een Piano. Eenje sajen, fält kjeen Piano. Oba wie doonen Gott aunbäden, wie doonen am worshipen met Jesang, met Leeda, met Spell. Soo ekj hia läsen deed, daut dee wullen de Ark no Staut nenbrinjen. Dan 30.000 Mana doa jewält, un dee hauden doa aule Sorten Instruments, un dee säden, haben rajcht Drums jemoakt. Un du woascht läsen, daut sajcht, dee haben de Drums jemoakt. Woa wie hia Drums haben? Jo. See, daut sent soone Dinja. Daut mott sennen, wuarom deist du waut du deist? Un daut uk no de Schreft nogonen, because eenjemol, wie haben Dinja waut wie doonen, because ons jankat daut, oba wie denkjen aun dän Näakjsten. Wie wellen dän Näakjsten goot sennen. Wie wellen de Menschen uk nich stieren. Un soo, doonen, met waut fa Menschen wie toop schaufen doonen. Soo, wan wie doonen, miene Sister-in-law, dee wont nu en Afrika, dee es doa Nurses Aide doa, mank schwoate Menschen doa. Daut es väl schwoa waut. Daut es doa soo sea väl aundasch. Oba ekj jleew, waut dee sea goot doonen, toom bät een jratret Bilt seenen von woo Menschen veschieden sent un woo Gott uk noch schaufen deit. Jo, de Kjoakj, dee rant nich soo hia. Dee, ekj jleew nich, daut dee sea väl, un dee haben daut soo schmock aus wie daut hia haben. Dee haben daut hia nich soo, daut es nich soo safe, nich? Dee haben leichta, daut dee woaren Menschen Trubbel aunrieren. Oba dee weeten uk, you know, dee haben Dinja waut dee doonen, un wan dee no de Schreft nogonen un Gott aunbäden un sikj uk noch unja sikj vetalen, wuarom wie Dinja doonen un sikj eenich woaren. Soo, wan eena es auleen, waut doa steit un sajcht, ekj well soo un ekj well soo un wie woaren daut dit doonen, daut es jefäadlich. Because wie auleen, daut haft sea leicht dictatorships, nich? Daut es hia soo, ekj jleich daut de Elder Board hia haben, dee schaufen toop. Dee wellen nich soo daut, daut bloos eena es de Väaschte un de aundre mott nu aule soo unjadonen sennen. Oba dee wellen toop schaufen, dee wellen sikj toop eenich sennen met de Entscheidungen. Dee wellen nich bloos Entscheidungen moaken, daut nu fa, waut fa eena paussen deit. Oba dee wellen Eenichkjeit haben, nich? Un soo, wan wie kjennen lieren, you know, met de veschiedne Dinja waut wie doonen em Läwen, doonen seenen, daut wie no Gott kjikjen, no de Schreft kjikjen un uk met aundre Christen vetalen. Wan eensmol daut es, like, de Näakjste kaun eensmol bät seenen, waut eena nich deit, nich? Un dan woa wie de Puzzle toopstalen. Soo, wie kjennen toopschaufen, daut daut derch dän Heiljen Jeist, dan kaun daut Läwen dan veleicht een bät leichta sennen. You know, wie schwoa belot sent, daut es eensmol, wie doonen eent waut dreien, waut nich fa ons jemeent es. Dan halpt dän Brooda un sajcht, hey, kjikj mol. Dit es waut de Schreft hia sajcht. Lot daut loos. Oba ekj wull daut loten. Jo, waut Moot spräakjen, daut, you mean, dan kjikjen, waut sajcht de Schreft, waut wie doonen, woo sell wie Dinja soo doonen, soo daut wan wie eenswua sent, un doa sent Christen, oba dee loten nich soo aus wie doonen. Daut wie kjennen dee een Hug jäwen, dee aunräden, soo aus een Brooda ooda eene Sesta. Wan see väl aum grootesten, wan wie jewant sent met, woo wie sajen, waut es ons Plautdietsche, ons es daut fromm, wan wie met aundre Christen sent, wan dee loten aundasch, dee vetalen aundasch, un daut, dee doonen Dinja aundasch. Oba Gott haft daut nich soo jewult. Hee sajcht hia, haft hia doa Bilda en de Schreft, Niee Tastament, woo hee haft doa een Punkt met jemoakt, daut de Welt de Kjoakj vespreet haft met aul de veschiedne Menschen. Nä, lot bäden. Voda, wie danken die, daut du Gott best un daut du disen Wuat jejäft hast, daut du ons dän Jeist jejäft hast, om ons halpen, diene Schreft vestonen un die uk bäta kjanen. Fa Jesus Christus, daut hee haft ons kunt soo ver die brinjen, daut wie die woare kjennen Voda aunnämen un nich brucken grulen. Un ekj bäd, halp ons, dän Näakjsten goot to sennen, halp ons dise Frucht uttoeewen, waut dien Jeist jäwen deit. Halp ons, toop to schaufen, dien Rikj wieda to brinjen. Jesus sien Nomen. Amen. Dankscheen.